Acche ole Sraboni Purnima, ei Sraboni Purnima upolokke acche dinno hub dole dale gome dole sajei ar ki de, orthat sajje, ei je saro hattun hub dulo guri. Acche weather-an hub sundor lage. To ami 3 mas borsobas idi Yukionganot, mane odistan gojji ede Yukionganot. 3 mas porjonto borsobas odistan gojji. Aro iyan olode amar se bujon salani, orthat dhormo, hi hoide hoi, tongor honde iyede, iyan olode tongoro system. Ei je iyanot ami dibujja hoi, binne hoi, ami prai iyanot soan hede iyede. Hub gom lage ene je buiar baisi, ta ei je accha weather-ani hub sera lager. Iyan olode Joy Hind Chakmapara Triratnarama Buddho Viharani. Iyan olode sarbojonik o koa jai, karon ekdike olode iyani Buddhist mission obo, tar pore jara guri dukki agon, mane taralai ei jagani hi hoide, taralai bolte hi, iyano Buddhist mission bana obo. Samne din mane jara guri mane osohai, poasoa agon ba taralai hi hoide hoi, mane jeddur pare hoito mane sidikke ekkan ashram banine mane ekkan sikka protisthan ekkan khula obo ar ki de. Iyanot age pore mane khula obo, kintu tobe birat area, tobe berai sale hoi hobor pabo. Iyan do pura berana do sombhob noi, pura birat selade jagani. Hoito berai paribasi, jagani sai paribasi. Aro edi kam onek baki age. Je kiu ba durot ba baire tare egogoi, ei jahani hoito ekbar ane berai se asi, onek kisu kam bakiyo roye, sai pariba, kiu arthik sohojogita diba saleyo di pariba, kam jehetu onek baki age ar ki de. Iyan olode karore hono jor jobordosti noi, je jototuku pare ektu punyo bagidar obar chesta guribe de iyede. Ei je jagani, kintu tobe jagani iya guribar dareyo manje oneke arthik sohojogita mane iya poisa je dan gocchon ei jagani kini pelar pide. Prai bibhinno jagat. Ei iyan olode, ei iyan hi, ei iyan olode mane buyo majkhane ekdike, South Tripura moddhe Birchandra Monu Adibasi oi ar ki de, ei Adibasi Chakma Para. Iyan olode puran sara adam ar ki de, iyan olode akke nahi 1900 koto salot jani bele 84 na 85, tobe gome dile hobor no pang. E sekke bele mane pani posur uri adi, pani flood oni oi. Tar pore hi hoide hoi, edi jara ahon, buro buri ho, agi ojongo bottoman ahon, tara olode oi mura muri uchon doi diya de, indi mura muri uchon doi, tar pore aro undi uchon doi, indiyo ahe. Tar pore iba mane ekkan adam hisebe, sara adam hisebe thai giyoi ar ki de, ama horattun dole sara adam, mane iya adammo mane sari, mane giyon doi diya de. Te iyano sene ekkene tara hi gulla, iyano tara ei keyongo jaha mane iya gojjon, orthat select gojjon, sot amar boro bhanteyo berai asi, amar Rasulittun bhante te berai asi. Tiyo edi select gojje de ki, iyano jate keyongan mane ok ar ki de. Hoito tar mane hi hodong, te do sot de boro bhante hoito te do ai no pare. Hoito te jiyanot degai diye, mane siyanot mane iyan keyong bana oye ar ki de. Hoito aro samnedi undi pijedi ropar gacchun hon, mane siyani kabinei aro mat ubo. To iyan ekkan, iyan ekko mat ubo, iyan do prai je ene ekku ekku soman he. Hoito samne iyano kabinei habi aro mat gora ubo ar ki de. Aro kam onek baki age. Sayo si jagani guri firi sayo si ekke edikke bol pai ene, gom lage oi ene je saro hatin bek hatin boi. Tobe u side olode gangan ede. Siyan ole tobe hi gang hon ejongo, tobe mui bistarito tomar hobor no pang. To ei ami olode di tin rasta mukhor moddhe ahi ar ki de. Tobe ittun olode mane jindi pai jai pare. Jemon dhoro Monu Bazar ho, Birchandra ho, Birchandra jabare onek rasta available age. Tobe shortcut e ebare main road-an ui samne ui Udi. O balo dega jatte uban olode main road ani ar ki de. Ei so, ei ar ki. Toi asa gorong bekkunottun gom lagibo ene. Toi muiyo hono bar ya video tidio no gorong, hubi kom gorong video gule, but hoda no hong ar ki de. Toi gom lagile obossoi like, comment, share guri diba de ar ki de. Toi thank you bekkun dara, video an sabar lai ekkan osongkho dhonnobad tomare bekkune.